Дзидза, ӕйчытӕ, картоф ӕмӕ хъӕдындз. 300 ӕххуысцух бинонтӕн республикӕйы баххуыс кодтой хойрӕгтӕй. Коронавирусимӕ баст уавӕры тыххӕй ӕгуыстӕй чи баззад, уыдонмӕ хъӕуы уӕлдай фӕкаст. Ӕппӕт бинонтӕн дӕр бархионтӕ хойрӕгтӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты дыууӕ боны дӕргъы. Акци арӕзт у Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры хъӕппӕрисӕй. Мы вместе ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы та архайынц нӕ номдзыд спортсментӕ Цӕболты Хетӕг ӕмӕ Сидахъаты Зауырбег. Бархионтимӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕн.